Arglwydd, diolchwn i ti am rhodd y dangnefedd, i ddistewin meddyliau, i orlifon calonnau, i lonyddu'n cyrff ac i leddfu'n hofnau. Helpa ni y bore hwn i amdawelu gyda fron, i amlacio yn hed y bresenoldeb, ac i dderbyn ein hunain a'n gilydd fel yr wyt ti yn ein derbyn ni. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Mae heddi yr 11 o Fedi yn ddwyrnod rhyngwladol heddwch ac fe fyddwn ni'n nodi hynny yn ystod y cwrdd heddi. Croeso cynnes i chi gyd. Ar y diwrnod heddwch hwn, i ni'n cael ein hannog fel eglwysi i offrymu gweddi dros y sefyllfa yn Gaza, ac mae yn sefyllfa digon triennus a thor calonnus yn diwhi. Mae yna weddi arbennig wedi pharatoi gan y parchedicaf Dr. Hosam Nawym, archesgob Anglicanaidd yn Jerusalem. Felly, cyn i ni offrymu'r weddi hon gyda'n gilydd, wi am gynnu canwyll, ac fe fyddai'n cadw'r ganwyll ynghyn drwy'r oedfa hon, i ni gael cofio am bawb, nid yn unig yn Gaza, ond am bawb sydd yn wynebu'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen, oherwydd rhyfel a gormes a thrais yn ein byd ni. Gweddiwn. Dad grasol, daeth y fa bendigedig Iesu Grist o'r nefoedd i fod yn fara'r gwirionedd sy'n rhoi bywyd i'r byd. Yn dy drigaredd, dyro fwyd i bawb yn Gaza a thu hwnt, sy'n dioddef o newyn mwyn iddy'n derbyn bara materol i fwydo'i cyrff, a bara nefol i gynnal ei heneidiau.
drwy rym dysbryd, tir dar rhyfel creulon hwn I ben ar frys, gyda'r rhyddhad i'r holl garcharorion, gofal meddygol i'r clwyfedig, cysur i'r rhai sydd wedi colli anwyliad. Agor lwybr I greu heddwch cyfiawn a pharhaol yma yn y wlad lle byd y fab, ein harglwydd Iesu ei hun, yn gweini yn ystod I fywyd ei arol. Yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân un Duw, yn awr ac am byth. Gofyn nhw'n hyn yn enni'r un sy'n byw ac yn ceirnasu gyda thi ath ysbryd sanctaidd. Un Duw yn awr a hyd byth. Amen. Dyma fy ngorchymyn I. Carwch eich gilydd, fel y cerais I chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi einios dros I gyfeillion. Yr ydych chi'n gyfeillion I mi, os gwnewch yr hyn rwy fi'n orchymyn I chi. Nid wyf mwyaf yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae fistir yn ei wneud. Yr wyf wedi'ch galw chi'n gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys I chi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chi am dewisiodd I, ond mae fi a'ch dewisiodd chi, a'ch penodi fynd allan y dwyn ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad I chi beth bynnag o fynwch ganddo yn fy enw I. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi I chi. Carwch eich gilydd. Odi mae hi'n ddwyrnod heddwch y byd eto. Y gadewch i ni feddwl am yr adnod fach hon o bennod 14 o lythyr cynta'r apostol Paul at y Corinthied. Nid Duw anrhefn yw Duw, ond Duw heddwch. Nid Duw anrhefn yw Duw, ond Duw heddwch. Mae'r 11 o Fedi wedi cael ei ddynodi'n ddwyrnod heddwch y byd gan y Cenhedloedd Unedig ers y flwyddyn 1982. Mae nifer fawr o wledydd y byd wedi defnyddio'r achlysur i hybu byd I drais heb ryfeloedd. Eleni eto, mi fydd gweithgareddau'n cael eu cynnal ym Hedwar Ban, gan gynnwys y weithred o godi baner heddwch yma yng Nghaerfyrddin am 5 o'r gloch y prynhawn yma, tu allan I neuadd San Pedr.
Mae'r diwrnod yn cychwyn bob blwyddyn wrth i'r gloch arbennig hon gael ei chanu y tu allan i ben cadlys y Cenhedloedd Unedig yn Efrog Newydd. Mae'r gloch wedi chastio allan o ddarnau gwahanol o arian o draws y byd i gyd. Mae'r diwrnod hwn yn ein herio ni mewn cyfnod o gynnwrf ac ansicrwydd. Mae'n hanfodol i bawb gymryd camau pendant i ymgyrchu dros heddwch. I siarad yn erbyn trais a chasineb, a gwahaniaethu ac angenryddoldeb, i ymarfer parch a chofleidio amrywiaeth ein byd ni. Mae'r diwrnod hwn yn ein hannog ni, pe bai ond i ni'n wneud rhywbeth mor syml ond angenreidiol, a dechrau sgyrsiau am yr angen brys am ddealltwriaeth di-drais a di-arfogi. Ond mae'n golygu codi ymwybyddiaeth am gwell ddealltwriaeth o drais, yn nes at adre hefyd, cofiwch. Anhegwch yn y gweithle, bwlio ar-lein, gwneud yn siŵr ein bod ni'n gwirio ffeithiau yn iawn cyn i ni bostio ar gyfryngau cymdeithasol. Mae'r angen am heddwch yn mynd yn ddyfnach o lawer na dim ond ar faes y gad. Ond wrth nodi diwrnod heddwch y byd, fedrwn ni fyth o ffeidio meddwl am y ddelwedd draddodiadol o ryfel ar faes y gad. Ac i ni'n cael ein hatgoffa o'r gwirionedd trist hwn yn ein byd ni yn ddyddiol. A ma'n meddyliau ni naturiol ddigon yn troi at gyfeiriad Wcrain a Lebanon a Gaza, a dyna'r ryfeloedd sy'n cyrraedd y wasg, dyna'r rhai ni'n gwybod amdanyn nhw, ond ma'n eraill hefyd. Ond i ddylai'r golygfeydd hyn ein tanio ni i ymdrechu sicrhau heddwch ar y ddaear. Neu'n bwysicach fyth, ond i ddylai'n dargyhoeddi rhai sy'n cerdded coridorau pŵer i wneud hynny? Ond beth all bobl cyffredin fel chi a fi ei wneud yn wyneb y tensiynau sy'n bodoli rhwng gwlad a gwlad, cenedl a chenedl? Wel, fe allwn ni fel unigolion ac eglwysi weddion dair am heddwch. Ac mae cymorth Cristnogol yn ein hatgoffa ni heddi bod arweinyddiaeth eglwysi yn y materion hyn yn gwbl hanfodol. Mae'n anogaeth hefyd i brotestio'n groch yn erbyn gwerthu arfer rhyfel i wledydd eraill mwyn elw. Mae yna ryw ysfa ryfedd i fynd i ryfel y pelion fawr at arweinwyr gwladol heddi'n does e. Fel i ni wedi gweld dros y degawdau diwetha hyn, ni feswn ni wedi dysgu dim o gwbl. Yn ddiweddar, mae'r cadoediad arfaethiedig yn y dwyrain canol yn atgof bregus o'r potensial ar gyfer heddwch byd, hyd yn oed yng nghanol y gwrthdaro dyfnaf. Mae e'n bosib. Mae'n dangos y gall heddwch fod yn bosibl pan fydd pobl yn fodlon trio deall ei gilydd. Mae'r adnod hon o'r bedwaredd bennod ar 10 o'r llythyr cyntat Corinthiaid yn ein hatgoffa ni. Nid Duw anhrefn yw Duw, ond Duw heddwch. Mae'r adnod honno'n ein galw ni i lonyddwch am y fyrdod. Nid absenoldeb ryfel yw heddwch yn yr adnod honno, ond presenoldeb trefn Duw, lle mae cymod, undod a dealltwriaeth yn teyrnasu. Mae'r heddwch hwn yn ein galw ni gofleidio cytgord yn ein perthynas a'n gilydd. A dyma'r gwahaniaeth rhwng heddwch a thangnefedd yn dyfe, yr wyf yn rhoi chi dangnefedd, meddai Iesu. Nid fel mae'r byd yn rhoi yr wyf fi'n i roi i chi. Pidwch a'ch yn hyrfu. Rhywbeth mewnol yw tangnefedd, Duw yn rhoi trefen arno ni. Yn union fel mae'r rhiant ar ddiwedd y dydd, yn rhoi trefn ar deganau blentyn, felly hefyd mae Duw yn rhoi trefn arno ni. A phan fydd trefen arno ni, falle bydd trefn yn ein byd ni wedyn. Oherwydd mae cael trefen arno ni yn golygu bod rhaid i ni wynebu'n hofnau. Cydnabod a herio'r rhaniadau sydd yn ein gwahanu, ac ymddiried ym mhresenoldeb cariad Duw yn ein bywydau. Hwy'n hoff iawn o'r emyn heddwch ar ddeiar lawr, gan dechrau'n fy nghalo ni. Mae'r emyn yn ein hatgoffa ni bod angen i ni ddod o hyd i heddwch o'n mewn a chario'r heddwch hwnnw allan i'r byd. Gadewch i ni wrando ar yr emyn hwnnw yn awr.
Gweddiwn. Arglwydd yw, dragwyddol dad, bu rwy ti wedi'n creu ni ar dy lun a thelw dy hun. Ac ar draws y byd ni'n gweld llawer o angyfiawnder ac esgyluso hawliau pobl eraill a'n cyfrifoldeb personol ni. Ac i ni yn gweddio'n arbennig arglwydd dros y sefyllfa dorcalonis yn Israel a Gaza, ac yn ymbil am heddwch a diwedd ar y trais ar y fela. I ni'n gweddio hefyd dros bawb sy'n gweithredu i geisio cymod, a thros y gwasanaethau'r gyfwng brys sy'n cynnig cymorth dyngarol o dan amgylchiadau anodd a pheryglus iawn yn wir. I ni'n cofio hefyd am y rhyfel sy'n parhau yn Wcrain, a'r miliynau sydd wedi dadleoli yno. Gweddiwn dros deuluoedd pawb ym mhob man sydd wedi colli anwyliad o ganlyniad i ryfeloedd diweddar. Arglwydd, trigarha wrthym. Arglwydd Iesu, ti yw ein heddwch ni. Ond ges ti dy gloi allan o galonau am y ddyliau pobl yn do. A pham nad yw dy deyrnas, dy ras, dy ffydd ath arglwyddiaeth yn cael ei croesawu, fe gaif di o ddefaint, angyfiawnder a llygredd gartrefi yn ei lle. Arglwydd, i ni'n crio, i ni'n wylo am fod llygredd ac anonestrwydd a hunanoldeb ac angyfiawnder a thrais yn cerdded coridorau grym heddi. Arglwydd yn dy drigaredd tosturia wrthym, wrth ein llywodraethwyr, wrth ein harweinwyr, a'r rhai sydd mewn awdurdod. Arglwydd trigarha wrthym. O ysbryd glân, gweddiwn dros yr rhai sydd mewn awdurdod. I ni'n ei cyflwyno nhw i ti, gan weddio y cawnt eu tywys yn ffordd uniondeb a thangnefedd. Gweddiwn arglwydd tirion, ar ei ti yn ioni bob camwedd, a sicrhau hawliau rhai sy'n cael eu camdrin, neu ei llethu gan angyfiawnder i hamgylchiadau. Cadw ni o dad nefol, rhag camu'r tu hwnt i'n hawdurdod. Ymddiriedwn yno ti. Ond arglwydd, gweddiwn y bydd y gras a'r cariad y gesanodd eog fyd yn diddannu'r trist, yn dwy'n cyfiawnder a heddwch i bawb sy'n cael ei gorthrymu gan eraill. Yn dy drigaredd, cofia'n byd, ac adfer y greadigaeth oll, i gyflawnder ac undod perffaith yn Iesu Grist. Arglwydd trigarha wrthym yn enw Iesu, wrth i ni uno nawr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Awn o ddi yma mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd mewn llawenydd. Amen.